Ye^le^mi 1154 pin sou nyei zaang naaiv. Nzaangc jieqv, Ye^le^mi zuqc wuonx loh. 37 zaang da'yietv yiemc. Ho^si^yaa nyei dorn, Se^nde^ki^yaa, se Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, liepc zoux hungh gunv Yu^ndaa div Ye^ho^yaa^kim nyei dorn, Ko^ni^yaa. Da'nyeic yiemc. Mv baac Se^nde^ki^yaa fai ninh nyei jien fai deic-bung nyei baeqc fingx maiv maaih haaix dauh hnangv muangx Ziouv nyei waac, dongh ninh longc douc waac mienh, Ye^le^mi, gorngv nyei waac. Da'faam yiemc. Se^nde^ki^yaa Hungh paaiv Se^le^mi^yaa nyei dorn, Ye^hu^kan, caux Maa^aa^se^aa, sai mienh nyei dorn, Se^fan^yaa, mingh lorz douc waac mienh, Ye^le^mi, gorngv, Tov weic yie mbuo daux gaux jouh Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Da'feix yiemc. Wuov zanc Ye^le^mi corc yiem baeqc fingx mbu'ndongx bieqc bieqc cuotv cuotv, weic zuqc ninh maiv gaengh zuqc wuonx loh. Da'hmz yiemc. Faalo nyei jun-baeng guanh zungv cuotv I^yipv Deic-Bung weih jienv Ye^lu^saa^lem nyei Kal^ndie Mienh muangx haiz fienx gorngv taux wuov deix mienh, ninh mbuo ziouc yiem Ye^lu^saa^lem tuix mi'aqv. Da'luoqc yiemc. Douc waac mienh Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv. Da'cietv yiemc. Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yu^ndaa nyei hungh paaiv mienh daaih lorz meih tov naaic yie, meih oix zuqc hnangv naaiv dau ninh, Mangc maah! Faalo Hungh nyei jun-baeng cuotv daaih tengx ninh, tengx meih, mv baac ninh mbuo zungv oix nzuonx ninh mbuo ganh nyei buonv-guoqv, I^yipv. Da'betv yiemc. Tien-ndie mienh aengx oix daaih mborqv naaiv norm zingh caangv duqv yaac longc douz buov. Da'juov yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo maiv dungx nduov ganh gorngv, Tien-ndie mienh ndongc haaix zungv maiv daaih yie mbuo naaiv, weic zuqc ninh mbuo zungv oix daaih nyei. Maiv gunv meih mbuo mborqv hingh Kin^ndie nyei yietc zungv jun-baeng, dongh daaih mborqv meih mbuo wuov deix, kungx zengc zuqc mun nyei mienh hnangv. Gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei ndopv-liuh. Ninh mbuo zungv oix jiez sin daaih longc douz buov naaiv norm zingh. Ye^le^mi zuqc zorqv wuonx jienv loh. Kin^ndie nyei jun-baeng tiux tuix Ye^lu^saa^lem, weic zuqc Faalo nyei jun-baeng taux fatv wuov zanc. Ye^le^mi yiem Ye^lu^saa^lem cuotv jauv mingh Mben^yaa^min Deic weic yiem wuov deix baeqc fingx mbu'ndongx duqv zuqc, duqv zipv, duqv nzipc ninh ganh nyei buonc. Mingh taux Mben^yaa^min Gaengh maaih dauh zuov gaengh mienh se Haa^nun^yaa nyei fun, Se^le^im^yaa nyei dorn, I^li^yaa, zorqv jienv douc waac mienh Ye^le^mi gorngv, Meih biaux mingh lorz Kin^ndie Mienh aqv. Aqv nie. Ye^le^mi gorngv, Naaiv maiv zien. Yie maiv zeiz biaux mingh lorz Kin^ndie Mienh. Mv baac E^li^yaa maiv muangx Ye^le^mi nyei waac, ziouc gorngv, ziouc zorqv ninh dorh mingh taux jien wuov. Wuov deix jien qiex jiez haic. Ye^le^mi ziouc mborqv ninh aengx dorh ninh mingh wuonx jienv Yo^naa^tan sou-biuv nyei biauv weic zuqc naaiv norm biauv zoux benx loh mi'aqv. Ye^le^mi zuqc wuonx jienv loh hmuangx yaac yiem wuov camv hnoi nyei. Se^nde^ki^yaa Hungh paaiv mienh mingh dorh Ye^le^mi cuotv daaih, ziouc zipv ninh hungh diex yiem ninh nyei dinc bingx jienv naaic ninh, Ziouv maaih haaix nyungc waac gorngv fai? Ye^le^mi dau, Maaih nyei. Ninh aengx gorngv, Meih oix zuqc juix bun yiem Mbaa^mbi^lon Hungh nyei buoz-ndiev. 18 yiemc. Ye^le^mi aengx naaic Se^nde^ki^yaa Hungh, Yie zoux dorngc haaix nyungc bun meih fai? Meih nyei jien fai naaiv deix baeqc fingx, meih cingx bun yie zuqc wuonx jienv loh? Douc waac gorngv Mbaa^mbi^lon nyei hungh maiv daaih mborqv meih fai mborqv naaiv norm deic-bung. Wuov deix douc waac mienh yiem haaix? 20 yiemc. Ih zanc tov meih, tov yie nyei Ziouv, Hungh Diex, muangx yie. Tov zipv yie yiem meih nyei nza'hmien jouh nyei waac. Tov meih maiv dungx fungx yie nzuonx mingh yiem Yo^naa^tan. Sou biuv nyei biauv nziex yie haih yiem wuov daic. 21. Hungh diex ziouc njiec lingc ninh mbuo dorh Ye^le^mi mingh yiem siouv gaengh nyei baeng nyei laatc gu'nyuoz. Ninh mbuo hnoi-hnoi bun norm njuov ninh, dongh yiem zoux njuov zaangc wuov diuh jauv zorqv daaih taux zingh gu'nyuoz nyei njuov nzengc mi'aqv. Ye^le^mi ziouc yiem jienv siouv gaengh mienh nyei laatc gu'nyuoz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv doqc nyei mienh. Tin-Hungh ceix cong-mengh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc.